David Maraga easya silikalĩ ndĩkũatĩĩa mĩao Akenya mavetange Mũsumbĩ Ruto 2027. Na silikalĩ nene nĩyendee kũkwatĩanĩa na kaunti kũkitana na ũwau wa mũng'ethya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ũla ũnaĩ kana waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndĩatĩĩaa katiba? Nũkwĩtĩkĩlana na ũla waĩ mũsili wa makoani mũnene kana ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto ĩatĩĩaa katiba? Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya SMS 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twambĩĩe maũvoo maitũ. Atongoi ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩmamũweta kana nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũsukumĩĩwa nĩ kyama kĩngĩ kũveta mũteti woo wa kĩvĩla kya ũ-MCA wa Mumbuni North. Atongoi aa matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, nĩmaelesya kana savalĩ yoo ya kũmantha kĩvĩla kĩĩ ndĩlikĩlĩĩlwa kana ndĩtilĩlwa katĩ, mayĩkĩsya ndeto mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya kwa kĩla mamwenda aeke kũsukumĩa ene nthĩ ma Masakũ mũteti ũngĩ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩ makũlyo maendee na kũkũlw'a ĩũlũ wa mũũngamo wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na UDA ala meũthũkũma ungu wa silikalĩ ĩmwe ya Kenya Kwanza. Dan. Atongoi aa ungu wa mwavuli wa Maendeleo Chap Chap evo mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ na minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kwĩveta kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ kya kĩvĩla kya MCA Mumbuni maivũĩa ĩtheka nzeke sya kana makesa kumĩa. Vena andũ mekwasya kana kĩĩ kya kĩvĩla na avika vau mwĩso ĩ, ati tiinengane. Kũnengeo, Mũtuo eekĩĩtwe pressure vaa, alike NASA, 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 nalea NASA nĩ mbanga ũkana nĩ nyoka, na kyama kyakwa nĩ nyoka, na nasinda, ati nĩnengane kyaũ? Hakuna. Harrison Wambua Mũtuko e vo nginya mbee. Mmehakikishiwa na watu wote, mmehakikishiwa na party leader, mmehakikishiwa na mbunge wa Kibwezi, na mimi kama mbunge wa Machakos, tunasema Harrison Mutuku Wambua ataenda mpaka debe. Hakuna kutokea hapa katikati. Hawa wanaleta porojo wakisema ati tutatokea katikati. Hakuna kitu kama hiyo. Tunaenda mpaka mwisho. Ũndũ wĩ o vo, nĩvaumbũka kana nĩvatonyeka vakethĩwa vena ivathũkany'o katĩ wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya UDA, vala yu mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse wamũkũlya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka evetane na kĩvĩla kĩĩ kya Mumbuni, na weta kana mo ta kyama kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya UDA methũkũma ungu wa mwavuli wa Kenya Kwanza, na vayaĩlĩte kwĩthĩwa ivathũkany'o na kĩvũthya katĩ wa amemba ma mbunge. Kũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza. Lakini ũũ nĩ nyũmba ya iveti mbingĩ. Kĩla mũndũ aumaala alikaa kwa inya. Na ile nyũmba yitũ nĩ ya Maendeleo Chap Chap. Ene mũkwenda mũlimbo wa constituency ĩngĩ, mwĩna mũlimbo wenu wa kwandamana kũu kwenu. Kĩu nĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Ayumbe ala meũka vaa Mumbuni no e mũyumbe akoka kũthya mheshimiwa wenyu, ũsu na mũndũ wake, male wa kwanza. Nũndũ kale, athũkũmĩa Mũsumbĩ William Ruto. We naku wĩ mũyumbe wa constituency ĩngĩ. Nũndũ mbesa syaku sya constituency ĩngĩ wĩsa kũete vaa Mumbuni no. Kana ti w'o? Alo? Naku ũka, ũka, ũka na waya syaku sikwatwe nĩ nganga na syĩna mbuka. Ũka kwambĩa kũsomea andũ ma Mumbuni. Andũ ma Mumbuni meke ata? W'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi me kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya ene nthĩ masakũe mũtongoi ũla waĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kĩsoonĩ Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩmendeka kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũtolonga maendeeo kana ũteti ũte na matunda maseo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Mathias Mwasya e mũamba na amwe ma ene nthĩ kuma Oldonyo Sabuk ala maleana vanene na maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩwe kĩsionĩ o ũndũ ũmwe na Kyelenĩ, kĩndũ kĩla maelesya kana kũvika vau kĩyĩ na ũunĩko kwĩ mwene nthĩ. Kwĩtha silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni o ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ ĩtwaĩsye mĩlati kauta ya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Boniface. Mathias Mwamba aweta kana mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩivangĩthw'a isionĩ ithi ndĩ na ũunĩko kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa atongoi maendee na ũkwatya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo, na ene nthĩ ve vata methĩwe na ũmĩĩsyo nĩ kana manengelelwe nthĩ. Ya, kwĩ maandamano mekĩtwe on Saturday ma kwasya atĩ vai maendeeo maĩkĩke. Na nĩkwatya lelũ wa Baringo tũnasovisye within 12 kilometers. Baringo yonthe, na Mheshimiwa Mule, na Mheshimiwa Governor asyoka oseleela va, aete matinga, ndoza na grenda. Na asyoka aete taa wa vaa kĩaonĩ. Na nĩkwatwĩte na ũtongoi ũla ĩvo, ũndũ wa ma Matũngũlũ no mandũmie, nĩw'o ngwatĩanĩe naw'o. Kĩla twĩka nĩ kwasya, kwĩ maandamano matonya kwĩkĩka eni, ĩ Matũngũlũ North ne yakwa. Na nĩnĩũngamĩte. Na ndikwenda kĩndũ kĩiwa peace ya andũ ma Matũngũlũ North makwa memba na thĩna yoyote. Ũneeni ũyũ wĩendany'a na amwe ma ene nthĩ ala mawetaa no nginya atongoi ala me ivĩlanĩ manewe mwanya wa kũthũkũma kana kwĩanĩsya kĩla mathie mwene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, kwĩthĩwa yu monete amwe ma maendeeo, na ethĩwa nĩmeũlikĩlwa matonya ũvĩngĩĩsĩka. Na kĩla tĩkwasya tĩ asyo, Mheshimiwa witũ Mathias Mambo e ngwatanĩo na ngavana witũ Wavinya Ndeti nĩmathũkũmĩte Matũngũlũ North. Malelũ makatema ũkawa kũu Matũngũlũ North kũilye London. Masivitalĩ makaseũvya, nginya makaka ward ila sya ũkoma ta Kĩtambasya dispensary. Kwoou kĩla tĩkwasya tĩ asyo, tĩekanei na ngavana na Mheshimiwa witũ Mathias Mambo mathũkũme ene nthĩ vate kelele ũũ mwingĩ. Na kethĩwa ve mũndũ wĩthwa ena ndeto mbingĩ sya kũneena. No saa ii ekai twamba ũthũkũmwa, toi twekĩa maandamano vaiĩ vandũ twĩsaĩka ata kũnewa maendeeo. Ekai twamba ũketha kĩla kĩvo. Kyasyoka kyoka ta kĩũma, tũiũvanda o kĩngĩ. Na ta yu saa ii nĩendee na ĩtĩsya nye nĩ mũndũ wa kũu na nĩnĩũngamĩe isio. Tũendee ĩtĩsya andũ mbeũ. Ĩla mwambĩĩa maandamano, ĩ nĩmũkwata mbeũ? Yu MCA ũũ waendeea na ũweta kana vai kĩsio kĩũvathũlwa maũndũnĩ makonetye maendeeo nthĩnĩ wa Matũngũlũ ya ĩũlũ, na maendeeo mayĩsa kũka ĩvinda yĩmwe ateo meatĩĩa mĩtalatala kĩvathũkany'o na ene nthĩ kũvikĩwa onthe. Nĩkwĩthĩwa kĩndũ kĩendee na syĩndũ sya silikalĩ syĩtaw'a syonthe savalĩ ũmwe. Kĩndũ kyũka once by once, andũ ma, I mean, ma Kamũnũ nĩmanakwatie lelũ, na next week but one, stima nĩũkĩte. Mheshimiwa Mule nĩwanenganie transformer, four transformers, Kayata, na asyoka anengana Baringo transformer ingĩ ilĩ. Na lelũ bado wa national no ũendee. So kĩla kwasya, atongoi ala me ivĩlanĩ oyu nĩmaendee na kũthũkũma wĩa, na tũendee kũthũkũma wĩa nginya 2027. Kwoou ala menda wĩma mena maandamano menda kwenda kuandamana. Twĩna mwana woo, na wĩ mwana woo wa kwenda kwata kwĩma na maandamano. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Ndonyo Sambu, nyie nĩtawa Boni Mũtesya. Ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga nĩwoneka aivũthĩĩsya vanene ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ũla waũweta ta wĩthĩĩtwe ũivĩtũkĩthya maũndũ ma kũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũlea kũatĩĩa katiba. Maraga easya kana ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wĩthĩĩtwe ũimĩtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kumana na ũlũsani ũla ũkwasya wonzetye vanene maũndũ kĩvathũkany'o mevo, kĩsomo na ũiiti. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, Maraga nĩwaweta kana yu vena vata wa ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũmwĩnũsya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Angela. Aineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩtye na atongoi ma kyama kya UGM kuma kaũntĩnĩ sya kĩsoanĩ, Maraga, na ũla ũkwĩthĩwa aisindanĩa kĩvĩla kya ũpresident yu nĩwamĩvũthĩĩsya vanene silikalĩ ya Kenya Kwanza, amĩweta ta ĩteethĩtwe ĩatĩĩa katiba kũvĩtũkĩthya mĩao. Nini? Kila mtu aheshimu sheria. Na unajua ni nini hiyo itafanya? Kama rais akiheshimu sheria, aseme, I mean, barabara tunafuata ni hii, unafikiri iko mtu mwingine ambaye ataenda kando? That's all we need, political will. Political will ya kuonyesha nchi sisi ni watu, civilized people who want their country to prosper. Maraga yu nĩwamakũlya amũika maikavikĩe kũsyoka na ĩtina nzikaĩonĩ sya kũkitĩa ũtongoi ũla makwenda kwĩsĩla nzĩa sya ũkũni wa kura, vala wathana kũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte vanene vaa nthĩ ya Kenya na kũtũnga maendeeo na ĩtina. Wale, ile serikali tunayo ni kama mamlaka ni ya viongozi wa Kenya, ndio wanafanya nini? Ndio wawafanyia kazi. Sasa imekuwa like this, vice versa. We want to restore the Kenyans with the authority. Why am I saying that? Au kwa nini hiyo ni important? Vitu inafanywa hivi bila hata wananchi kuhusishwa. Those are the things we wanted to stop ili Kenya yetu endelee. We are a very rich country, let me tell you. Hii pesa ya wizi hii yote inachukuliwa hivi, ikirudishwa, iwekwe education, iwekwe health, tutaendelea vizuri. Kavindanĩ kau, yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũsakũa na ũĩ ndongoi ila syaĩlĩte nĩ kana myakanĩ yũkĩte mavikĩe kũmyovosya nthĩ ya Kenya kuma kwĩ ũtongoi ũtaĩlĩte na ũtongoi wa kũmavinyĩĩa Akenya. Na tukipata rais ambaye anatupatia nafasi ya kuishi vile inatarajika kwa kikatiba, the country will go very well. Freedom of expression and the constitution of Kenya, kama tunaweza kupata rais ambaye atatuheshimu sisi, atuache tu tufanye vile tunataka, vile katiba imeandika, ipatie vijana kazi kabla vile katiba inasema kwa kipengele cha 55, atupatie healthcare kwa vile katiba inasema kwa kipengele cha 43, atupatie nafasi ya kujidumu kama wananchi. We want nothing else from the presidency apart from just asking them to respect the constitution. Ukweli, urongo? Rais Ruto, na namtaja kwa majina yake, William Samoei Ruto, tukifanya makosa, tusipotia bidii na akarudi kuwa rais wetu 2027, nchi yetu ya Kenya tunavyoijua tusahau kabisa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũyi mũnene wa kĩnandũ kyamanĩ kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, James Mũuo Ndikũ, nĩwatetea ndambũka ya alimũ State House syumwa ilĩ mbĩtu, aiweta Mũsumbĩ Ruto oyu nĩwe mũnene woo ũla wĩ kĩvĩlanĩ, na ĩnaĩ lasima mathi State House kũneenany'a nake nĩ kana mathĩna mũkũlĩ ma alimũ mamanthĩwe ũsũngĩo, na kũla mũsumbĩ wĩkĩte nesa maimũtũngĩa mũvea. Ndikũ nĩwalũlũmĩĩlya alimũ ma JSS nĩmaĩlĩte kwĩanĩwa nĩ kwĩkala ungu wa ũtongoi wa alimũ anene ma primary na maimanenga ndaĩa, vala walũlũmĩĩlye kĩsomo kya JSS kĩĩmĩtwe ungu wa walany'o ũũ kĩ mĩao na mũvũavũanĩo ũla ũendeeye kũetwe nĩ alimũ ma JSS mayenda meyũngamĩe ũye na ũtethyo o na ũmwe. Benjamin. KNUT kwĩsĩla kwa mũyi ũũ wa mũnene wa kĩnandũ nĩyalũmĩlĩlye ĩkomano yoo na President William Ruto syumwa ilĩ mbĩtu kũya State House vaa mũsyĩ Nairobi. Yaĩ ya vata mũno nĩkwĩthĩwa nowe wĩ na ũvungũo wa ũsũngĩo wa mathĩna onthe ala meũvĩtĩla, vala waweta kĩĩ kyaĩ kĩkalo kya ũunĩko mũnene kwa alimũ onthe. Mũsumbĩ nĩ symbol ya silikalĩ wa nthĩ. Ĩvinda yĩla atongoi ma alimũ manaendie, manaetiwe State House. Manaetiwe State House na makwata mwanya wa kũthi kũtavya mũsumbĩ kana alimũ me na mathĩna aa, na nĩmũneewie twaweta. Twaasya atĩĩ, CBA ĩla tũnasainie nĩ tũvesa tũnini na tũnaspreadiwe ĩvinda yĩasa, tũkompresiwe, manengwa methe ĩ, meoma yĩũnengwe yĩmwe kana elĩ. Na ũndũ already nĩtĩnanengetwe yĩmwe, taĩtye atĩĩ, oneketha yĩ yĩmwe tũiwa mũyo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ tũnatavisye mũsumbĩ, tũnatavisye mũsumbĩ, tamwĩa mbesa sya kĩsomo sya ũtethya syana nthĩ nĩsyũke na iyũka ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Ĩĩ. Na vai mũndũ ũngĩ tũnaĩtonya ũtavya. Ndikũ nĩwatete ũtanu wa alimũ kĩkalonĩ kĩĩ ona kũvikĩĩa amwe kwina wathi wa two term. Ũteti oyu mũtĩa ũtata kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte, aiweta alimũ mainaa silikalĩ na ũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa oyu. Mũndũ asũngaa ĩla wĩ stage, ndwathanaa ũndũ wĩsũnga ĩla wĩlika stage. Nũndũ wĩ stage tũnamwĩie sũnga. Ĩĩ, nĩ kana twona ũndũ ũsũnga, tĩisye kana nĩtĩsa ũthi naku kĩvĩndĩ kĩngĩ. Ĩĩ, kwoou andũ ala me na ngewa sya ũvoo wa kĩvĩndĩ kĩngĩ, ithyĩ tĩeaa ngewa ya kĩvĩndĩ kĩngĩ. Na nĩngĩ mũndũ ũkũlya ĩkĩe ngũa ta ndwĩndĩ ũmwĩa wĩkĩe naĩ, ũmwĩa wĩkĩe nesa, twende savalĩ. Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩĩlya mũvĩtũkano ũla wĩthĩĩtwe vo oyu kũkonya kĩo kya alimũ ma JSS ala meenda ũsukuma silikalĩ manengwe ũthei kwĩyũngamĩa. Eiweta ũi na mũsingi o na ũmwe, nĩkwĩthĩwa kĩsomo kya JSS kĩ mĩao kĩ ungu wa sukulu sya mũsingi, na alimũ anene masukulunĩ aa ma primary nomo mekũendeea kwĩthĩwa anene moo. Alimũ aa maũngamĩe masukulu aa nomo manaũngamĩte ĩla kĩsomo kĩu kĩneetawa 844, kũlingana na ũndũ maũndũ ma kĩsomo matilyĩ, na ũndũ mavata ma kĩsomo yu matilyĩ, na ũndũ budget ya kĩsomo ĩtilyĩ Kenya, na ũandĩkani wa alimũ, na public participation ĩla yeekiwe, vetha ve vinya mũno kũsyoka. Mũvangĩlĩo ũilyĩ ũu kũsyoke ve sukulu yĩ yoka yĩtawa junior. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ tũtaendete. Nenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto ĩyaatĩĩaa katiba? Na ĩndĩ nenda kũsoma maũtũmani maku amwe. Wasĩtye Mũtongoi TV yĩ mbee ta syana ila inoaiwe nĩ volisi, vai mũndũ ũtene nĩ Buda Katanga. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ, Mũtongoi TV ye Maraga aneena ũw'o nũndũ wasisya mũsumbĩ ndendaa ũkosowa ekaa ũla wake wĩ akilinĩ, na tena ndethĩawa esĩ kana Kenya ĩĩ kwĩna andũ mathĩnĩaa kũu mashinani, ona akatavw'a ndew'aa, ona nĩ kawaida tu. Ĩndĩ vandũ namanye ene nthĩ nĩmene nĩ Peter Wayata. Isu nĩ kwĩsĩla 23915. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla SMS, kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya Mũtongoi TV. Twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkũka ĩngĩ. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ũtonya kwĩkĩa talent kũsuma, nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9, angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndinekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabiki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkutha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkutha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui, Jonathan Chambi, nĩwakũlya silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na silikalĩ sya kaũntĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa mũng'ethya ũla ũũaa andũ vakuvĩ 6,000 mwaka. Chambi easya kana ngwatanĩo nĩkwendeka nĩ kenda kũsũvĩa ene nthĩ kumana na mũisyo ũũ, vala ũkwasya mbee wa andũ 50 nĩmaumawa nĩ ngitĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kĩla mwaka, na yu nzanzo ya kana silikalĩ ĩno nĩkwambĩĩsya nzanzo ya ngitĩ ĩte ndĩvi kũkitana na ũwau ũũ. Onesmus. Avisaa mũnene mũvĩanĩ wa indo na ũĩthya wa nzũkĩ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Jonathan Chambi, nĩwenda silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na ila sya kaũntĩ nthĩnĩ wa kambeini sya kũkitana na ũwau wa kĩsala katĩ wa ngitĩ, ũla ũwetwa ta mũisyo mũnene vala andũ 6,000 methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ va nthĩ ya Kenya. Kumana na ũwau ũsu, vala nayo kaũntĩ ya Kitui andũ mbee wa 50 methĩĩtwe mayũmwa nĩ ngitĩ kĩla mwaka, vala waweta kana ngwatanĩo ya silikalĩ ii syelĩ ikatetheesya kũkitana na ũwau ũũ. Andũ ala makusaa nĩ kĩsala kya ngitĩ Kenya nĩ 6,000. Na appeal yakwa kwa serikali ĩla nene nĩ kana ethĩwa andũ 6,000 kĩla mwaka nĩmeũkw'a nĩ kũlika, nĩ kũumwa nĩ ngitĩ, na andũ 3,500 nĩmo mooawa nĩ road accident, na ũkĩsa kwĩthĩa serikali nene nĩĩfundĩte KNTSA, nĩmanengete mbesa sya kũtavya andũ maikana sya kũsensitize andũ mesũvĩane na mbanga sya lelũnĩ, lakini kĩsala kya ngitĩ nĩkyũaie andũ 6,000. Vala ve no put more emphasis nĩ va? Chambi weta kana kĩla mwaka andũ mbee 50 kuma Kitui nĩmethĩĩtwe mayũmwa nĩ ngitĩ, vala syana thanthatũ inaũmwe nĩ ngitĩ kũya Mwingĩ, na Kitui kya katĩ ng'ombe inavikie na kũlika nĩ ngitĩ ya kĩsala, vala weta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa kũsiĩĩa ene nthĩ na amanyĩw'a ala methĩĩtwe mailĩka mũno nĩ ngitĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Mwei wa kenda wĩ w'oka ve syana thanthatũ inalĩkile nĩ ngitĩ ya kĩsala Mwingĩ town. Twasisya mwei ũũ wa kenda, ve mũĩmi vaa kwa Ngĩndũ, ng'ombe yake ĩnakwatiwe nĩ kĩsala kya ngitĩ, kĩsala kyu, rabies. Ũwau ũũ wa kĩsala kya ngitĩ, kĩndũ kya mbee, nũsiĩawa kũvĩtĩla kũsanza kyaũ? Ngitĩ. Kya kelĩ, mũndũ ũmwe watwawa sivitalĩ immediately, no ũitwe ũkekata wavoa. Kĩla kĩthũku nĩ wona wamina kwĩyumaalũkya, we mũndũ ũsu ndethaa ndavoa. Na tũũmanya kana, in fact, ũkĩsa kumaalũka wĩthĩawa ũkuĩte kuma ũkuaa matukũ 100 ũkĩsa kumaalũka. Nĩw'o wambĩĩa kwona nĩ kyaũ? Signs. Chambi weta ũte na nzanzo ĩsu, kĩsomo kya ndũa nĩ kya vata kũkitana na mavithũkĩa ma ngitĩ na ũwau wa kĩsala kaũntĩnĩ ya Kitui, vala ũkũweta kana ene nthĩ aingĩ mai na ũmanyi wa kwĩana ĩũlũ wa mũisyo wa ngitĩ, vala weta kana nĩmaĩle kũmanza ũiiti wa mĩtũkĩ ĩla mũndũ avikie na kũũmwa nĩ ngitĩ, kũsiĩĩa mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na kũũmwa nĩ ngitĩ ta ikw'ũ. Waĩle kwĩka ata waũmwa nĩ ngitĩ? Kĩndũ kya mbee wamanya mũndũ ũla wĩ vakuvĩ nake kana kana kaku nĩkaũmwa nĩ ngitĩ kakũtavya, osa kĩw'ũ kĩkwĩtĩka, ũthambye na, ũthambye vu vaũmwa nĩ ngitĩ for 15 minutes na savuni, kĩw'ũ kĩkwĩkĩte ata? Kĩende kwĩtĩka, ndũkathambye kĩw'ũ kĩ kalainĩ, nũndũ wathambya kĩw'ũ kĩ kalainĩ, kĩw'ũ kĩu kĩthwa kĩ contaminated nĩ ĩla virus. Na nĩtwosete ĩtambya ya kũsiĩĩa ũwau ũno ũkwĩtwa rabies Kitui. Na wĩtano ũla ũngĩ ndonya kwĩta nĩ kwa andũ ala angĩ kana counties ila ingĩ, tafadhali tũsisye ũwau wa kĩsala nĩwetie thĩna mũno, na tũsisye ũla ũndũ tũtonya kwĩka ata. Twĩyũmbany'e tũsiĩe, nĩkwĩthĩwa twalea kũsiĩĩa, ĩni population ndĩendeea na kwongeleka. Population ya ngitĩ ndĩendeea na kwongeleka. Ing'ola ndĩendeea na kwongeleka. Kwa hiyo it means now the population, the casualties, kana mortality rate nĩ kwambata. Kũatĩanĩa na kĩĩ, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩvangie kũendeesya kambeini sya mana sya kũsanza ngitĩ isionĩ sya Mwingĩ wodinĩ ya Kĩvũne ĩla yĩ Mwingĩ Township, vala kĩĩ kĩkatwĩwa nĩ ũmbano wa ene nthĩ kũmanyĩthya ĩũlũ wa kwĩkala na syĩndũ sya mũthemba ũũ mĩsyĩnĩ kwoo. Ndĩlivota Mlingo Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsye kĩliniki kya metho sivitalĩnĩ wa Makĩndũ, vala matakĩtalĩ ma kũthĩnza metho katĩ wa ũiiti ũngĩ wa metho ũkaendeea kwa kĩla ĩvinda sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana ala mena mathĩna ma metho kũitĩawa mowau onthe ma metho. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kaunti ya Makueni kũthooa na kwĩkĩa masinĩ syonthe ila ikonetye kũiita metho, ĩyasya ve na matakĩtalĩ meanĩte kũendeesya ũiiti ũũ sivitalĩnĩ wa Makĩndũ. Mũlei. Nĩ kavindanĩ ka kũvingũa kĩliniki kĩĩ vala mbee wa awau 40 ma metho mekiwe ũthĩnzi wa metho ala me na nzĩa ĩyo, tondũ Doris Wavinya, ũmwe wa aiiti ma metho sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ, ũkũtũelesya. Nĩtwambĩĩisye ũiiti wa metho, na ũiiti ũla twendeesye nĩ kwĩtha nĩtũnakwatie instrument kana operating microscope, ĩla tũnanaa twĩ natyo, nĩw'o twambĩĩsya ũiiti ũsu. Nĩtũnaendie Kibwezi West, Kibwezi East, tũscreenĩte andũ ala mena nzĩi, na twamakwatya, na nĩmo twĩkie ũmũnthĩ tũũmasũvya metho. Kũu, yu kĩla ĩvinda tũkasyũlasya nzĩi vaa kyumwa kũthi kĩla kĩngĩ. Kũu, ala mekũka kliniki yitũ na tũimathima tũyĩthĩa mena nzĩi, yu no matonya ũkwata ũiiti ũsu. Kavindanĩ kau, Doctor Emmanuel Loiposha, mũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ, nĩwakathĩa silikalĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior, aiweta nĩ andũ aingĩ mokaa sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ maimantha ũiiti wa metho na maketha mateũtetheka, aiweta kliniki kĩĩ kĩtha kĩ ũtethyo mũnene kwa ekali ma Makueni na kaunti ingĩ ila itũanĩe na sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ. They've proven to us that even those surgeries that are done in Nairobi or in India can easily be done locally here in Makindu. And being in proximity to the highway, you know, prone to road traffic accidents, we are proud to say that we also run a trauma center, and the ophthalmology center comes hand in hand because during accidents, if you happen to injure your eye, then our specialists will cater for that comfortably. His Excellency Mutula Kilonzo Junior's approach and towards strategic partners is really benefiting and yielding a lot of results to Makueni residents. Amwe ma ala matetheka na ũiiti ũũ maelesya ũndũ methĩĩtwe mainyamaa na kũlika ngalama kũthi kũmantha ũiiti ũsu sivitalĩnĩ sya vaasa. Maiweta ĩtambya yĩĩ yĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũnene kũla maĩ. Kĩliniki nĩ kĩseo kwondũ wa kũsyawa kwa kĩla ĩvinda nĩendee kĩmeko makwa, nũndũ maendee kĩũwau wa moo. Ethĩa nĩ ta ndawa ngavata. Kĩ na ũtethyo mwingĩ mũno nũndũ vaa twĩ aingĩ ki, twambĩĩsye kuma ĩyo. Na kĩla mũndũ nĩwendete through, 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 nĩtwoka kĩla kĩndũ kyonthe. Ve ĩvinda nathĩnziwe kwa Makalasinga na kũu Thokoto, nathĩnziwe ya right, no mũthĩnzĩo ya left. Kĩthuthya andũ ala makuwa kĩliniki kĩu kyatangaswa methĩe mayũka, nũndũ kĩ na ũtethyo mũnene. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tuma Makueni, tũsyoke Masakũ mũthenya ũmwe ĩtina wa mũteti Anastasia Mwendo kwĩkĩa mũtandaonĩ wake wa Facebook kana nĩwe mwambĩlĩlya wa mũlati wa kwĩkĩwa sitima ndũanĩ wa Rural Electrification wa Kalyambeũ. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ mesũvĩane na ũvũngũ wa kĩũteti. Basil easya nĩwe mwene weetisye mũlati ũũ mbungenĩ, aivũlya ene nthĩ maeke kũkengwa. Anastasia eendee kũthingĩlĩĩla nĩwe mwambĩlĩlya wa mũlati ũũ. Ben Mũsaũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũteti wa kyama kya UDA kuma Yatta Anastasia Mwendo kũandĩka nthĩnĩ wa mũtandao wake wa Facebook Tawa ũetete mũlati wa sitima kĩsionĩ kya Kaliambeũ. Vala tũendete. Mũmbunge wa vaa Yatta Robert Ngui Basila aineena na kĩsese kĩĩ kwa nzĩa ya simũ nĩwaweta maendeeo onthe ma silikalĩ ya katĩ me Yatta ta make ala wĩthĩĩtwe aisukumĩĩa mbungenĩ. Nĩnonete mala kwa mala naete syĩndũ ta mũmbunge mũsakũe wa andũ ma Yatta. Ĩla naĩ nasamba kwa komitii, kana kwĩsĩla mbunge, kana kwĩsĩla maovisi ma serikali ala ndũmĩtwe na andũ ma Yatta na mũmbunge woo, naete syĩndũ projects syoka ground. Ve andũ meũkuthũka mitandaoni, mũndũ akasya, "Nĩnzukumie, nĩnĩkie." Mũndũ ũũ ti mũsakũe, vai kĩndũ mũnenge. Basila nĩwamenda ene nthĩ maikese ũkengwa nthĩnĩ wa mĩlati ĩno, na vala wamenda mamũnenge ĩvinda athũkũme o tondũ wamathie. Ũla ngũtavya andũ ma Yatta, mũmbunge wa Yatta no ũmwe, na nĩmwĩsĩ nĩ mũmbunge wenyu Basila ũla wĩ vata nenyu. Andũ aa angĩ mate na ũndũ wa kwĩka meũthaanũkĩa syĩndũ. Tafadhali ĩsũvĩanai mũikese ũkonĩ waa. Matukũ aa twĩ na con men na con women. Ala mavikaa vandũ ona angĩ makambĩĩa asya, manewe mbesa, asu imatetheesya andũ kũmeka kĩĩ na kĩya. Ĩvinda ĩngwendeea na ũmũthũkũma. Na wĩnyivyo, o mwĩsĩ ndiumanaa na mũndũ, ndisũngĩlanaa na mũndũ, na vai mũndũ mbũthasya. Ũtwonany'a metho na atongoi ala angĩ. Nake Anastasia Mwendo nĩwathingĩlĩĩla mũlati ũyũ tawe ũetete, aimũtũla mũtĩ mũmbunge Basila kwa kĩla ũkũweta ta kũtianĩsya kĩsio kĩĩ kĩ maendeeo. Ve wakati naendie noona Mheshimiwa Kawaya, na twaakĩa street lights Kĩthimanĩ, Matuu na Katangi. Na at some point, mũmbunge ũla wĩvo nĩwongamisye exercise ĩno. Aandĩka valũa asya ndaakonsultiwa ndithi kũorganize sitima ũsu wũke. After that, nĩnapromisĩe andũ ma kuma Ikombe ward, namea, Katangi tũneekĩe street lights soko. Matuu tweekĩa street light katika soko. Kĩthimanĩ tweekĩa street lights katika soko. Lakini Ikombe vala numĩte, naasya sitima twamba kũũlĩkya katika villages. The deputy president, ĩla nĩnookĩte nake nĩnamũhostia Katangi ward, nĩwasyokeleile the same. Aasya kana nĩnĩsukumĩte 500 homesteads na nũkũ make sure exercise ĩno nĩyambĩĩsya. O ĩngĩ, Ann nĩwaweta vai wangangany'a ũendee ĩsesonĩ yĩĩ, na kĩla mũndũ ena ĩvuso ya kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ ti atongoi ala asakũe oka, aiweta ta we ũkũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo na nĩyo yĩ na maendeeo. Na ala mekwasya ndi mũsakũe, nĩenda ũmũlilikany'a kana nyie neetisye kĩvĩla na kyama kya UDA, kĩla nĩkyo kyama tawala Kenya, na nĩvo syĩndũ syĩ. Mheshimiwa, nĩũkũlya please, eka ũtandamala. Ũmũnthĩ ndũkathi, ndũkoke wĩvithĩte State House. Ũnĩ ũsyoke ũtwony'e wĩ katika Wiper. Lika vaa ve syĩndũ nĩ kana twose andũ maitũ syĩndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaũie kĩkw'ũ kya ovisa wa katatũ wa volisi katĩ wa ala maendee kũĩkĩĩthya mũuo kũũya nthĩ ya Haiti. Kavindanĩ kau ayasya ĩseso yĩĩ ya kũĩkĩĩthya mũuo Haiti nĩyĩendee nesa. Murkomen easya silikalĩ nĩtũmĩte timu ya andũ mũsyĩnĩ wa ovisa ũũ wa volisi na nĩkumya maũvoo mbeange yanewa mwanya nĩ mũsyĩ wa mũtũtia. Lina. Ona na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Garissa ndambũkanĩ syake sya walany'o wa Jukwaa la Usalama, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthya kana maovisa atatũ nĩmaminĩte ũtiwa nĩ thayũ kũya Haiti. Evo Benedict Kabiru, na vala andũ ma mũsyĩ wake methĩĩtwe na kĩĩo kĩnene, makwenda ũmanya mwana woo vala ũĩ. Murkomen aweta umo wa kĩkw'ũ kya Kabiru ta ũkũeleswa kwĩ andũ ma mũsyĩ wake, ũndũ ũmwe na mĩvango ya kũmũthũmũsya. Unfortunately, in that mission, we lost three of our officers. Yeah, three of our officers. One of whom is Mr. Bernard Kabiru. Mr. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by those people. I think it was in the case of protecting colleagues, and the whole report is going to be made public by the IG, but the family has been informed. The National Police Service visited his family yesterday. Minista ũũ aweta mission ĩĩ ya Haiti ta yaĩlie mũno, vala ũkũweta ene nthĩ ma nthĩ ya Haiti ta matethekie kuma kwa ũsesei wa maovisa ma nthĩ ĩĩ ya Kenya, vala nthĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩkumbĩlĩtwe nĩ ũvungũlu wa mũuo kwa ilungu yasa, nthĩ ya Kenya ĩkwĩyosea nguma sya kũtumany'a mũuo nthĩ yonthe. Mission to Haiti has been very, very successful. Very successful, and we truly appreciate the work that is being done by our officers. Many critics thought that by the time we sent our officers, and it was written even in social media, some newspapers and media houses broadcasted that this was a wrong mission, that Kenyans will be coming back in large numbers, in body bags. But see what has happened. A successful mission that has been done by our officers. They have secured critical installations in Haiti. The Haitians now are going about, for the first time, the Haitian children did their exams, successful national exams. They were able to secure the airport, which is now functioning. They have secured the communication mast in Haiti that is also functioning. They have secured also the issue of the police headquarters and the administrative unit. All the government square is now operational, and that the gangs, the leaders of the gangs, who are very terrible, are now in hiding, thanks to the work that has been done by our security forces. And it was a whole government decision, and with great, all the support from our Security Council, security architect, that this was the right thing to do. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.